Panek leh. Setel musik setek lu ah. Dang rangik leh. Kuno banyak rangik ko. Deh, banyak rangik leh ko. Dek ang. Wah, sagak banyak rangik leh. Di ma den duduak rangik, di ma den duduak rangik. Makonyo ang pakai ubek rangik ko ah, Tiga Roda ko ah. Hah? Ilang rangik sado nah. Ilang pakai ko ah. Tes dulu. Ilang. Biaso agak banyak rangik ni. Ih, ilang rangik dek Tiga Roda ko eh. Alah kecen tadi. Beko kok jadi surau, ang nunggu den di kadai deh. Kadai mayang? Yo. Deh. Samo pai. Deh. Ang pulang lu. Elok-elok. Makasih. Yo. Yo, mantap lah Tiga Roda ko ni. Pulang lah mih lai kan. Sore lah hari mandi. Pai ka surau lai kan. Mangaji kito lagi. Beresek-beresek lu. Simpan siko lu untuak stok. Ning. Ado. Den kopi sangah, ha? Sangah? Ya. Pai kama, Dok? Surau. Siang ari baru malah ka surau sa. Hah? Siang ari baru mah. Main lah lu. Main surau lu. Ih, banyak rangik lai ko. Kadang-kadang ni. Ye. Dak, dak, anyang dak. Rangik dak. Kadang rangik lah dak. Ketu nak kareh malapiak ni deh. Nah, lambek tu nyo. Dah abih dah, dah. Eh, deh. Lapau banyak nah rangik. Banyak je lah, Dok. Iyo, sagak banyak rangik di lapau ni ko deh, ha. Tunggu santa, Dok. Tunggu santa. Ma duduak rangik, ma duduak rangik. Lapau rangik eh. Tenang, Dok. Lapiak bawah lai. Tu pijak. Ilang rangik dek nyo mah, Dok. Takeko asok ndak rangik se nan ilang lai kah. Didenden ilang die beko mah. Ba, Dok. Tambah sok ciek lai. Alah, ado sok nan ni. Ko ang pangan kadai urang ka ang baka? Indak, cak ni kadai ko, mailang rangik jo asok ko aja. Mailang rangik ndak jo asok iko doh, pakai tiga roda ko ha. Tiga roda ko pakai ni ha. Ha. Tiga roda ko? Yo. Iko mailang rangik. Lah, pai surau lai lah, sanjo ari ah. Pai lai. Lah. Nak ngopi lu. Eh lah, dah ikut lai. Nah. Lah, Ning, pai surau, Ning. Ning, pai surau lu, Ning. Kopi lah bayia dak? Utang lu. Utang-utang ka panjang sana, batang lah bayia dah, dah. Iyo, bisuak bayia ka. Ni motor nyo agiah lanjo lapak dah ni. Eh, utang panjang seh. Ah, paratian elok-elok. Ah, Apak tunjuakan ya. Ya, ya, Pak. Apak bacoan dulu ayatnyo. Ya, Pak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. Kalian manga, ha? Nyak rangik, Pak. Iyo, Pak. Iyo, saba awak dulu. Apak dulu sapasan magigiak apak kaki, Pak, Pak. Sapasan? Ya. Tu santai sajo, Pak. Alah, ya, itu dek saminggu, ah. Manggigia dek saminggu. Tapi apak taruih iyo mangaji sudah itu. Jadi, ayat ko bacarito tentang bahwa sesungguhnya Allah tidak malu mambuek sebuah perumpamaan saumpamo nyamuak, rangik, bahkan labiah ketek daripado itu. Sadaqallahul azim. Ha, tunggu sakunta lai, apak bali ubek rangik ka lapau. Ah, deh, Pak. Deh, Pak. Wak nak bawa ubek rangik tadi. Biaso bawa ubek rangik tadi. Pi den tingga ubek di lapau Ni Mai, ding. Tingga sado ah. Pi iyo mah. Rangik siko ha. Apak biaso dari dulu, kalau rangik-rangik manggigik baitu tu, ah. Ko dek apak biaso palau. Tiga roda. Ah, iyo, samo yo, Pak, nampak, Pak. Itulah pakai nah. Itulah rumah. Iyo, Pak. Nah, lah itulah lah sanyawa awak namo. Iyo. Pak, jangan dok. Jangan. Iyo, kanai tiga roda ko yo paniang rangik siko deh. Ndak paniang lai, mati deh. Iyo. Mati rangik deh. Wah. Hai, ko dek apak biaso. Ah. Nyamuk di sini cuman takut tiga roda. Nah, kini kan lah aman wak tu, ah. Ndak ado rangik dah kan? Yo, Pak. Yo, Pak. Kini wak ulang mangaji baliak. Ikuti apak. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Isinya lima pasang. Apaan tuh? Tiga roda namanya. Wah. Nyamuknya langsung hilang. Hilang. Ampuhnya luar biasa. Wah. Ini dia. Tiga roda dipasang. Pasang, Bang. Hasilnya, nyamuknya langsung hilang. Nyamuk sini cuma takut tiga roda. Aedes aegypti harus segera dibasmi. Tiga roda terbukti jadi andalan kami. Ini dia. Tiga roda dipasang. Nah, dipasang nih. Hasilnya, nyamuknya langsung hilang. Nyamuk sini cuma takut tiga roda. Nyamuk sini cuma takut tiga roda. Deh. Ya. Sagak gadang-gadang rangik di siko deh. Agak banyak deh. Makonyo pakai ubek rangik ko, ah, tiga roda. Tapi iklan langsung. Iko ang pakai iko, ah. Tiga roda. Makan dulu. Iyo, langsung hilang rangik tadi, ya. Ganjil lah, so. Ganjil, so. Lah. Lah, sampai ma? Ah, beko ka pai surau ang samo den deh. Ang nunggu den di kadai beko. Kadai Mayang. Yo, Mayang Selebor. Mayang kan banyak. Iyo, iyo, iyo. Di surau, ang nunggu den di kadai deh. Kadai Mayang? Iyo. Deh. Samo pai. Deh. Ang pulang lu. Elok-elok. Makasih. Yo. Dah, malunak-lunak. Wah. Dulu ndak biaso model tu. Yo. Elok-elok san. Ah, gitu lah. Dok, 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 tanang, tanang, dok. Lapiak kau, liak. Tu ndak akting namo deh, tu malapian sakik ati. Emang iyo. Takah ko banyak asok ayo, ndak rangik se nan ilang ni, den-den ilang ni beko mah. Alun lah juo, saba lu. Ngulu-ngulu lah, Man. Waduh, tambah kopi. Waduh, tambah sok ya. Kurang sok dok ya. Tunggu. Biar Ayo. Acai marasai. Ayo, makan asak, Cai. Fokus ni. Yo, and action. Janganlah. Dan nak bacik lah, mano dulu lah. Bacik di pangok. Oh, tak, itu salah juga. Tunggu lu. Parang-parang bacik mah. Capek lah. Nah, rangik dak ilang ni. Asok ko taba dari ma lah nyo dapek ilmu pakai asok wah. Lah, lah. Kan jangan galak. Bolah banyak leh. Banyak dari kodok, John Dagot di Maya. Alah, mek, mek, mek. Jangan, mek. Banyak lah rangik, Pak. Iyo, banyak rangik, sabalah sabanta, sabalah. Den sapasang gigik den siko duo. Ndak baa. Ko lai rangik. Tak buah gigik sapasang apak tu tu. Nah, lamo nah. Dikenal. Oh, ndak baa lah gigik sapasang. Sayuik lah tadi. Ulang deh. Ulang dari awal, ulang dari awal. Itu ya, Pak, eh. Yo, pakai itu lah, kok cangang-cangang lah. Dia mana jadi itu? Dia lah jadi itu. Tak kana dari si pagi tadi. Dikatek lah pagi dia. Iko pakai duo apak lagi cengkang tu. Eh, kama tu? Aduh. Main bocor, main. Hati-hati, main. Kok baranti, Wan? Bisa ni tak? Enggak, Wan, enggak. Ang buat barang ni. Cang panggai. Indak, ya? Masalah galak. Indak lah, ikut sajo lah. Awal je lah, baliak dah galak. Ah, iyo, samo awak nampak, awak itulah pakai lah. Samo? Iyo. Iyo. Ah, pastilah sanyawa awak tu. Iyo. Kuat bagi ni, kah? Kau dalam dekat, ah. Ngamuk sini cuma takut. Oh, oh. Lah, lah, lah. Kau belakang, abang buka, abang buka. Oh, oh. Nyamuk di sini cuma takut tiga roda. Ha. Habis kan? Joget itu lah tu.